الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мушрик нах кхардар, цара лелийна йолу харцонаш а, цара лелийна долу мостагӀаллаш а, царах а, и мостагӀаллаш лелийначарах а тахана хьахор бу вай цхьаболу нах. Абу ЛахӀаб элчан деваша, цуьнан девашин зуда Умму Джамил бохуш хилла иза. «Таббат яда Аби ЛахӀаб» аьлла и сурат доьссинчу хенахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена луьйш ву иза, шена вон хӀуманаш дуьйцуш ву иза аьлла, хьан тӀееара бах Умму Джамил олуш ерг. И гичу хенахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Абу Бакарс элира: «Я хӀай Делан элча, йогӀуш ю-кх иза», тӀаккха вон мотт болуш стаг хилла ю иза, «йогӀуш ю-кх иза, хьо гарна кхоьру-кх ша цунна». Элчано элира: «إنها لن تراني», цунна ша баккъала гур ма вац аьлла. Цул тӀаьхьа Къуръан дийшира цо, цуьнца ларлуш: «وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا», аьлла. Исра чуьра 45-й аят. ТӀаккха ахьа Къуръан дешча, оха хьуна а, ийман диллина боцуш болу нахана а, эхартаца ийман диллина боцуш болу нахана юккъахь а хьулдеш хьиджаб хӀотто аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис Хьакимса Мустадрак олучу жайнехь схьаделла. Цул тӀаьхьа бах Абу Бакаро, яйна иза шена тӀехӀоьттира, Абу Бакарна тӀехӀоьттира иза. Элча гуш вацара цунна. Цо элира: «ХӀай Абу Бакр, баккъала а хьан накъост суна вон хӀуманаш дуьйцуш ву аьлла хезна шена», аьлла. ТӀаккха пайхамар элира: «ВаллахӀи, – аьлла, – هذا ورب هذا البيت ما هجاك». ХӀо КаӀбат Дела вара, хьуна вон хӀума дуьйцуш цхьа хӀума ца аьлла цо аьлла. Иза юхайирзина дӀаяхара, ала олуш: «قد علمت قريش أني بنت سيدها», бохуш. Къурайшна хаа ма хаьа, элан йоӀ со юйла бохуш, дӀаяхара иза. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина, Ибн Хьиббанас дийцина долу, и аят доьссинчу хенахь, сурат «Таббат яда Аби ЛахӀаб» аьлла, цуьнан хӀусамнана йиира, цу Абу ЛахӀабин зуда йиира. ТӀаккха элча волчу, элча, Абу Бакар а хиъна Ӏаш волуш, Абу Бакарс и шена гича элира: «ХӀай Делан элча, إنها امرأة بذيئة, вон мотт болуш зуда ю иза», аьлла. Вон боьха хӀуманаш цхьа шен оьгӀазъяхча а ду, и маттана дола ца деш иштта. Цо хьуна зен дарна кхоьру-кх ша аьлла. Хьо хьалагӀеттича, ма дика хир дара аьлла. Пайхамар элира: «إنها لن تراني», цунна ша баккъалла гур вац аьлла. Хьаеара иза, цо элира: «يا أبا بكر، إن صاحبك هجاني». ХӀай Абу Бакр, хьан накъосто вон хӀуманаш дуьйцуш суна хӀума дина цо аьлла. Вон хӀуманаш дуьйцуш шена лийна иза аьлла. ХӀиджа олу Ӏарбо маттахь, иштта цхьа стаг сийсазвеш вон хӀуманаш дийцар ду иза. Ткъа пайхамар элира: «ХӀан-хӀа, иза байташ олуш ма вац иза», элира цо. Хьуна, тӀаккха байташ олуш, хьо вон сийсазвеш и хӀума дийца. Цо элира: «أنت عندي مصدق», хьо суна гергахь бакълуьйш стаг ву аьлла. Абу Бакре элира, цо иза аьлла дӀаяхара иза. Цул тӀаьхьа ас элира бах Абу Бакра: «ХӀай Делан элча, хьо цунна ца гира?» аьлла. Цо элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا، لم يزل ملك يسترني عنها بجناحه». ХӀан-хӀа, ша гина вацара цунна. Стигалара АллахӀ малик доссийна. Цу малик шен тӀомаца дӀахьарчийра ша. Шен тӀомаца дӀахьулвира ша, цунна ган ца гуш. Иштта Къурайшо, Къурайши тайпано, цунах болу мушрик наха, цу Къурайши тайпанах болу, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀе Мухьаммад ю, хастаме волуш волу, наха хьастош волу аьлла. И Мухьаммад хаза цӀе ю, иза хаза маьӀна долуш, и цӀе ца йоккхуш, Музаммам олура цара. То есть, емал винарг, порицать винарг, порицаемый аьлла, иштта и олура цара цунах. Цара Музаммам олий, воманаш дуьйцура цара. Воманаш дуьйцура цо, Музаммам иштта ву, вуьшта ву бохуш, и емал вора цо, и сийсазо гӀертара уьш. Пайхамар олура: «ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم». Шу цец ца довла, тамаш ца бош, АллахӀ Дала Къурайшо еш йолу еппарш а, цара бохуш долу неӀалташ а шех АллахӀ Дала дӀахьовзийна иза. «يشتمون مذمما ويلعنون مذمما». Цара еппарш ю Музаммам бохуш, цӀераш йохуш, Музаммам бохуш, цунна неӀалташ боху цара: «وأنا محمد», со Мухьаммад ма ву. АллахӀ Дала иштта церан мекарлонаш дӀахьовзийна элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цуьнан деваша Абу ЛахӀаб а чӀогӀа элчанца мостагӀа лелийначарах ву иза. Цуьнан мостагӀа лелор дукха чӀогӀа чӀагӀделла иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, воьдучу хенахь, нах гуллучу метте хьаьж дечу хенахь, базаршкахь цо олучу хенахь, даӀват дечу хенахь: «يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا», аьлла. Ай нах, ла илаха иллаллах ала, декъала хир ду шу аьлла. Цо и дуьйцучу хенахь, нах цунна гондахь гуллой лелачу хенахь, цунна тӀаьхьахӀоттой лелаш Абу ЛахӀаб хуьлура. Абу ЛахӀаб хуьлура, хӀара тӀаккха цо олуш: «إنه صابئ كاذب», хӀара динах, шайн дай динах юхаваьлла, харц луьйш стаг ву шуна хӀара бохуш. Ткъа наха олура: «Мила ву иза?» олий. Наха олура: «Мухьаммад бин Ӏабдуллах ву хӀара», тӀаккха и мила ву аьлча, иза цуьнан деваша Абу ЛахӀаб ву олура цара. Иштта Ӏутбат ибн Аби ЛахӀаб. Иза а чӀогӀа элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мостагӀа лелийначарах ву иза. ТӀаккха Ӏутайба, то есть Ӏутба аьлча Ӏутайба, Абу ЛахӀабан кӀант ву хӀара Ӏутайба. ТӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коч ятӀийна цо даже, хьовзийна. Элчано дуӀа дина цунна: «اللهم سلط عليه كلبا من كلابك». Я АллахӀ, хьайн жӀаьлех цхьа жӀаьла тӀетаса ахь цунна аьлла. То есть Ӏарбоша иштта леладо, хьайн жӀаьлех цхьа жӀаьла тӀетаса ахь бохург, то есть муьлхха а цхьа акха хӀума тӀетаса ахь боху маьӀна ду цунна. АллахӀ Дала цунна жоӀийна, элчан доӀина жоп а делла, уьш Шам-махка боьлхуш а болуш, и Ӏутайба цхьана меттехь сецира иза. И сецна Ӏаш болчу шеца къепал юккъара, цо элира шена гондахь болчаьрга: «إني أخاف دعوة محمد». Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долчу доӀах кхоьру ша аьлла. Юьхьан хӀетте а цуьнца мостагӀалла ду цара лелош, элчано доӀа дича цунах кхера а кхоьруш, шайна кхачарна кхоьруш. ХӀунда аьлча цунна хаьа, АллахӀ Дала жоп ло элчан доӀина. ХӀетте а шайн боьхалла, шайн керстаналла бахьана долуш бусалба дин тӀе ца оьцу-кх. Цара элира: «كلا», хӀан-хӀа аьлла, хьуна цхьа а зе дийр дац хьуна, «فحطوا متاعهم حوله». Цунна гондахь шайн парталаш вахьа а йихкина, «وقعدوا يحرسونه», и ларво дӀахӀиттира уьш буьйсанна, хӀара царна юккъахь волуш. ХӀокхунна накъостий эцу къепал юккъара, ша берш го бина дӀахӀиттина, хӀара цу юккъахь ларвеш ву цара. «فجاء الأسد وهجم عليه فقتله». Лом да а деана, лев да а деана, цунна тӀе а летта, и вевина дӀадахара иза. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала доӀина жоп делира элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Умайят ибн Халаф элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьрдина, цунна ямарт хилла, цунна мостагӀалла лелийна хилла, боьха мостагӀех ву иза, Умайят ибн Халаф. ТӀаккха Билал хьийзийнарг ву хӀара, цунна даим Ӏиттарш еш. АллахӀ Дала цу хьокъехь аят доссийна цунна. Цу хӀокху Умайя ибн Халаф хьокъехь. «ويل لكل همزة لمزة» аьлла долу аят цунна хьокъехь доссийна ду иза. Цу Умайя хьокъехь а, цунах тера мел волуш волчун хьокъехь а. ЖоьжагӀати ю-кх, вайл боху, жоьжагӀати ю аьлла цхьаболу Ӏелам. Дакъазалла ю-кх, бала бу аьлла маьӀна даьккхина цунна. ХӀора а тӀехьашха луьйш, нахана юкъахь эладита лелош, Ӏиттарш еш лелачун. «ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده», бахам гулбеш, и багарбеш, и бахам цунах шен Ӏалашо йина, долла дахар цунах, шен дахарра дегге а даьхний дина, юха уьш дагардеш, и даьхний, шен мел ду хьоьжуш, цунах куралла еш, цунах сонталла еш. Иштта долу адам ду иза. «الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده». ТӀаккха цунна моьтту эцу шен даьхнис. Иза ша даим латтор ву моьтту цунна эцу шен хьолехь. Иштта хуьлу дукхах болу нах, керста нах а, мунепакъ нах а, шайн кара хӀума деъчи, и хьал шайгахь даим лаьттар ду моьттуш. ТӀаккха бусулба стаг сийсаза ван гӀерташ, бусулба стаг вахьтахьош, долла мехалла а, йолла ценность, долла гӀиллакх а даьхница доьзна ду цо. И даьхни бахьана долуш, муьлха гӀиллакхах волу иза, динах волу иза, тӀаккха къонахаллах волу иза, стогалла бохуш долу хӀума дӀадолу цунна, хӀунда аьлча и даьхни бен кхин Ӏалашо яц цунна. Уггар сийсаза йолу хӀума а хуьлий лела иза, но цу и даьхни бахьана долуша, кхиболу нах а шаьш санна сийсаза бан гӀерта иза, хӀунда аьлча ша сийсазаллехь хилла, дакъаза ваьлла иза, кхиболу сийлахь болу нах, гӀиллакхе болу нах, къонахий болу нах, уьш вахьтехьа бо цо, вахьтехьа ву гӀерта иза. Шегахь долу хьал даим дуьссур ду моьтту цунна, шен даьхница даим вуьтур ву моьтту цунна иза. Делахь а цунна моьттург-м, моьттуш ду: «كلا لينبذن في الحطمة». Амма цунна хир дерг хӀун ду? ХӀаллаквечу цӀерга кхуссур волуш ву-кх иза. ХӀаллаквеш волчу цӀерга кхуссур ву иза. «وما أدراك ما الحطمة». Хьуна мичара хуур ду, тӀаккха иза, и хьутӀама, и вохош адам хӀаллакдеш долу и цӀе муьлха ю? Иза АллахӀ Дала боху: «نار الله الموقدة». АллахӀ Делан латийна цӀе ю иза, жоьжахати ю иза. «التي تطلع على الأفئدة». И цӀе ю иза. ТӀаккха дукха марсаяьккхина АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла йогуш цӀе ю иза, дегнаш тӀехула гӀуьттуш йолу. Цу дегнаш дӀалуьйцуш, цу дегнаш тӀе а кхаьчча, долу дегӀаш чу чекхъяьлла дегнаш чу а кхаьчча и цӀе. ХӀинца эцу хӀуманна вай сурт хӀотто дуьйладелча, эцу хьолан вай сурт хӀотто дуьйладелча, иза чӀогӀа кхераме доккха хӀума ду иза. Долу дегӀ дага а догуша, цу дегнаш чу кхаччалц: «إنها عليهم مؤصدة». И цӀе дӀакъевлина ю царна. Со дӀакъевлина, цу чуьра арабовлур болуш а бац уьш. Эз жоьжахати чохьа иштта дӀабогур болуш бу уьш. Цу чуьра кхин арабовла цхьа а агӀо йоцуш. Хьерчаш хир ю церах и цӀе. «في عمد ممددة», лекхачу богӀамашца. Ахь ойла йича хӀинца, дӀахьулъелла и. ДӀакъевлина иза. Аравала меттиг яц, богуш бу уьш цу чохь. Тахана ахь дуьненан хӀуманна сурт хӀоттийча, масалан, Ибн Ӏусайминца ма-аллара, ойла е ахь цунна боху: «إنها عليهم مؤصدة», аьлла, أي مغلقة الأبواب. НеӀарш дӀакъевлина хир ю царна, и жоьжахати чохь богур бу уьш, арабовла агӀо йоцуш. Цхьа а дона шайгара гӀо хила агӀо яц царна, сатуьйсийла яц царна. Ойла е ахь боху, адам цхьана, масалан, чоь чохь ду иза, цхьана машен чохь ду иза. Цул тӀаьхьа цӀе хьаллаьцна цунах, эцу машенах. Вада меттиг яц цунна. Аравала меттиг яц цунна. ХӀун хьал хир ду цунна? Мел чӀогӀа эшамехь ву и стаг. ХӀинца и дуьйцучу хенахь а вай сурт ца хӀотталуш, оццул чӀогӀа кхераме хьал ду цунна. Амма вон хьал ду, царна, масалан, стаг вогуш ву машен чохь, аравалуш вац иза. Ну, ша вогуш вуй хаьа цунна. Иза машен чуьра ара а ца валало иза. НеӀарш хьа ца елло, кораш выбить ца дало цуьнга. Ткъа жоьжахати чохь вогур волуш волу стаг, иза дуьненахь цӀарачул а кхин а чӀогӀа ю-кх иза цӀе. Иштта хьал ду-кх Умайят ибн Халаф а, кхидӀа мел болчеран а. Иштта Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мостагӀалла лелийначарах ву Убай ибн Халаф. Цу Умайя бохуш волчун ваша ву иза, Убай ибн Халаф. ХӀара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано вийна хӀара. ХӀара Убай ибн Халаф цхьа стаг ву-кх Элчано шен дахарехь вийна. Иза ван веана цхьана дийнахь Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ата а аьтта даьӀахк. Адамийн даьӀахк хьа а лаьцна, и ата а аьтта, цо элира: «ХӀай Мухьаммад, хьо АллахӀ Дала адам делча юха иза денъдийр ду аьлла кхайкхаш ма ву хьо». Цул тӀаьхьа ата а аьтта, Элчанна агӀо тӀе мох туьйра цо иза даьӀахкашна. «ХӀара денъйийр ю ца боху ахь?» аьлла. Элчано элира: «ХӀаъ, иштта боху ша, адам делча АллахӀа денъдийр ду. Иза а денвийр ву, хьо а денвийр ву. Цул тӀаьхьа шу иштта хир ду», аьлла, то есть адамашна дӀахуьйр ду. Цул тӀаьхьа хьо АллахӀ Дала жоьжахати чу а вохуьйтур ву аьлла. АллахӀ Дала аят доссийна: «وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قل من يحيي العظام وهي رميم». Цара, цо тхойна масал далийра, иштта хӀара даьӀахк ата елла йолуш йолу, тӀаккха хӀара хьан денйийр ю аьлла. Цунна дицделла ша кхоьллинарг. Шен кхоллар, дуьнен чу валар дицделла цунна. «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم». Ахьа ала ахьа, и даьӀахк АллахӀ Дала адам гӀаттор ду, денъдийр ду, И дуьххьара цхьа ма кхоллар. Иза массо а хӀуманца шен халкъахь массо а хӀуманга, церан массо а хӀума хууш ву иза. Цунах къайладоьдуш хӀума а дац. Цундела АллахӀ Дала хила аьлчхьана хуьлуш ду долу хӀума. И Убай, и элчано вийна волу и кафир, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахийна иза уггар боьха нахах царна. Элчано боху: «من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». ТӀаккха ламаз лардеш хир волу стаг, цунна къематдийнахь и ламаз нур хир ду, тоьшалла хир ду цунна иза. Къематдийнахь кӀелхьарвалар хир ду цунна иза. «ومن لم يحافظ عليها», и ламаз лар ца динарг, «لم تكن له نورا ولا برهانا ولا نجاة». И ламаз нур хир дац цунна, я тоьшалла хир дац цунна, я кӀелхьарвалар хир дац цунна. «وكان يوم القيامة مع فرعون وقارون وهامان وأبي صاحب العظام». Иза къематдийнахь ФирӀавнца а, Къарунца а, ХӀаманца а, Убайца а хир ву даьӀахкаш хьехийна волу. То есть даьӀахкаш хьаеана, элчано хьахийна волу и Убай, цуьнца а хир ву иза аьлла. Йон эццул боьха болу нахаца хьахийна ву Убай а. Цаьрца цхьаьна хир ву и ламаз лардеш воцуш волу стаг аьлла. Иштта Ӏукъбату бну Аби МуӀайтӀ, лаӀанахуллахӀ, иза ву элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мостагӀалла лелийначарах. ТӀаккха Абу НуӀаймо Далаилун-Нубувва аьллачу жайнехь схьаделла Ибн Ӏаббасера, Ӏукъба, цо яа хӀума а йина, элча кхайкхинера цо яа хӀума яа. Элчано элира цуьнга: «ما أنا بالذي آكل من طعامك حتى تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله». Со ма вац ахь йина яа хӀума юур йолуш, ахь АллахӀ цхьаъ хиларца а, со цуьнан элча хиларца а тоьшалла даллалц. Ӏукъбато элира цуьнга: «أطعم يا ابن أخي», хӀай сан вешин кӀант, яа ахь хӀума олура. Элчано изза юха а олура цуьнга. Цул тӀаьхьа цу Ӏукъбато шахӀадат далийра. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йиира цуьнан хӀуманах. Ткъа хӀокху Ӏукъбато дина долуш долу хӀума дӀакхечира и хабар Убай ибн Халаф, хӀинца вай лакхахь вийцина верг ву хӀара. Убай ибн Халаф цу Ӏукъбатан накъост хилла ву иза. Цо элира цуьнга: «صبوت يا عقبة», хьайн динах юхаваьлла хьо, хӀай Ӏукъбат, аьлла, Убай ибн Халафо элира цуьнга. Ӏукъбато элира: «ХӀан-хӀа, валлахӀи, сайн дай динах юхаваьлла вац со». Делахь и стаг, тӀаккха яа хӀума ца юуш юхакхийтира иза, ас тоьшалла дала даллалц, ткъа эхь хийтира суна яа хӀума а ца юуш, и сан хӀусамара аравала. Цундела далийра ша и шахӀадат. ТӀаккха йийра цо яа хӀума. Убайо элира: «ما أنا الذي أرضى عنك أبدا حتى تأتيه فتبزق في وجهه». Ахь дина хӀуманна со реза хир ма вац хьуна цкъа а, ахь ваха а вахана цунна юьхь тӀе шеташ ца тохахь. Ӏукъбат ваха а вахана, лаӀанахуллахӀ, элчанна тӀе а вахана, юьхь тӀе шеташ туьйхира цо. АллахӀ Дала цунна хьокъехь аят доссийра: «ويوم يعض الظالم على يديه». Эцу дийнахь зулам дина волчу стага шен куьйгашах цергаш юьхкур ю цо, дохко вуьйлуш, «يقول», эр ду цо: «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Да висакх, элчанна тӀаьхьаваьзна валар ша. «يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Валанз хила валар-кх со хьенех накъост лацанза. «لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني». Баккъалла а зикр, нийса дерг, Къуръан деанчул тӀаьхьа цунах дӀа ма хьовзий ша цо. Эцу вочу накъосто. «وكان الشيطان للإنسان خذولا». Эцу дийнахь шайтӀа хир ду-кх адам дӀатосуш. Эцу дийнахь шен куьйгах цергаш юьхкур ю цо, дохко вуьйлуш. Цу Убайо бохург дина хила ма далара ша, элчанна тӀаьхьаваьзна хила валара ша бохуш. ӀатӀаъс аьлла, цо шен ши куьг «يأكل يديه حتى تبلغ مرفقيه ثم تنبتان». Эцу стага, эцу Ӏукъбас, Ӏукъбату Аби МуӀайтӀ, цо шен ши куьг дуур ду къематдийнахь, шен голаш тӀе кхаччалц юхане хьахир ду цунна уьш. «ثم يأكل هكذا», иштта юха дуур ду цо иза. «كلما نبتت يده أكلها تحسرا على ما فعل». Иштта и куьйгаш шен дуур ду цо пхьарс тӀе кхаччалц юхане и диъчи, юха хьахир ду цунна и куьг, иштта дуур ду цо хӀоразза а, и куьг дӀадолуш, юха хьахуьлуш дууш, тӀаккха Ӏийр ву иза, и Ӏазап хир ду цунна, ша дина долчу хӀуманна дохко вуьйлуш. Цундела марах ер ю цунна иза, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀо ша дӀатоьхна йолу туй. Кхо гойту вайна, адам мел чӀогӀа лардала дезаш ду вочу накъостах. Гой хьуна цу Убаййо, цу Ӏукъбатан дин долуш долу зе, шахӀадат далийна бусулба дин тӀеэццехьара цо. И дара цунна дикох дерг. Делахь а, Убаййо бохург дина, дакъазвелира иза. Иштта масане ву-кх шен накъосто дакъазваьккхинарг. Цундела хьажалахь даима а хьайна гондахь болу накъостий, АллахӀах кхоьруш берш бу техь, я вочу хӀуманна хьо тӀекхойкхуш берш бу техь. Иштта элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зе деш хилла волчу нахах, тӀаккха нахана юкъахь цхьа гӀараваьлла, тӀаккха нахана юкъахь шен цхьа меттиг йолуш хилла волу Ал-Ахнас ибн Шурайкъ бохуш верг ву. ТӀаккха Ахнас, цо, Ибн Ӏатийяс аьлла, цо бусулба дин тӀеэцна дац аьлла. Цо и аьлла долчу дашанна Ибн Хьаджарс баха, мелхо а, цо бусулба дин тӀеэцна аьлла. ТӀаккха бусулба дин тӀеэцначарах ву аьлла Ибн Хьаджарс Ал-Ахнас бин Шурайкъ. Делахь цул хьалха элчанна зе дечарах хилла ву иза. Иштта Валид ибн МугӀира, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуьхьало еш, цуьнца къийсалуш хиллачарах ву иза. Мухьаммадан тӀе вахью доссор дара АллахӀ Дала, ша а Къурайшан юккъахь а воккха волуш волу, церан эла волуш волу ша вита а вуьтуш. Иштта Абу МасӀуд, Ӏурват ибн МасӀуд ас-Сакъафи, Сакъиф тайпанна эла волуш волу. Цунна тӀе а ца дуссуш, тхойна тӀе а ца дуссуш, цу Мухьаммадан тӀе дуссур дара кхин Къуръан бохуш, иштта и къийсалора уьш, и дуьйцуш. Иштта Ал-Ӏас ибн Ваил, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца куралла еш, цунна дуьхьал вина хиллачарах ву иза. ХӀара Ал-Ӏас бин Ваил хӀара Ӏамр ибн Ал-Ӏас, цуьнан да ву хӀара. Ӏамр ибн Ал-Ӏас, иза элчан сахьаби ву, радияллаху Ӏанху. ГӀараваьлла сахьаби. Ӏамр ибн Ӏас. ХӀара цуьнан да Ал-Ӏас, хӀара керста а волуш велла иза. Элчанна дукха чӀогӀа мостагӀалла лелийначарах ву иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан кӀентий даим, кхо кӀант кхелхина цуьнан, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхье хаьддачарах ву иза аьлла цо. ТӀаьхье йолуш вац иза аьлла. Хьад витина шен накъост. И велчи, кхин цунна хьахор хир дац, цхьаммо адамо хьахор волуш вац иза бохуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хӀуманаш дуьйцуш хилла цунна. И лийр ву, и веллачул тӀаьхьа кхин цхьаммо хьахор вац иза аьлла. ХӀайхӀата, хӀайхӀат, АллахӀ Дала Элча хьахавар. Тахана а АллахӀ хьахийнача хьахош ву Элча. 5000 азан дечу хенахь хьахош ву иза. Ламазехь хьахош ву Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нах. Тахана вай маттехула дӀадуьйцу, вуьйцуш вай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай бераш вуьйцур ву иза, вай берийн бераш вуьйцур ву иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана ламазан хан хиллачул тӀаьхьа: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», аьлла, дуьненан массо а маьӀӀехь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахош ву. И хьахор айделла ду. Амма делахь, Ал-Ӏас и хьанна вевза техьа? И хьахор-м дац вочу агӀор бен цхьаммо хьахош а. «Инна аӀтайнакал кавсар», боху АллахӀ Дала Элчанга. Оха хьуна Кавсар делла хьуна хи. «Фасалли ли раббика ванхьар», хьайн Далла ламаз де ахь. Урс хьаькхна йиш йолу хӀума цунна дуьхьа е ахь. «Инна шаниака хӀувал абтар». Баккъалла а, хьан тӀаьхье хаьдда бохуш. И дуьйцуш волчун тӀаьхье ю хаьдда. Цуьнан кӀентий бусулба хилла, хӀара кафир волуш велла. Кхунна цунах кхо сатийсина йолу тӀаьхье ца хилла. Ал-Ӏас АллахӀан мостагӀа ву, цуьнан кӀант Ӏамр АллахӀ Делан лай ву, радияллаху Ӏанху. Цу Ӏасо аьлла хилла шен шина кӀанте, ша кхелхича, шена тӀера 100 эмкал лахьара аьлла. Цхьана кӀанта цунна тӀера 100 эмкал елла, вукхо Ӏамро ша элчанга хоттур ду иза аьлла. ТӀе а веана, аьлла цо: «ХӀай Делан элча, баккъалла а шен дас весет динера шега 100 эмкал ло аьлла. ХӀишам шен вашо 50 эмкал хьалахӀиттина цо, сагӀина дӀаелла цо. ТӀаккха я лай, то есть лай хьалавитина цо. ТӀаккха аша важа висина волу 50 хьалха вита ша, я ма вита ша. Элчано: «إنه لو كان مسلما فأعتقتهم عنه أو تصدقتم عنه أو حججتم عنه بلغه ذلك». Амма и бусулба а волуш веллехьара, аш цунна тӀера уьш лай хьалха а битинехьара, я сагӀа деллехьара, я цунна тӀера хьаьж динехьара, цунна ял кхочур яра цуьнга. Амма и бусулба а воцуш велчи, цунна цунах хила цхьа а пайда бац боху маьӀна ду цунна. Иштта элчанца мостагӀалла лелийначунах ву Ан-Надр бну Хьарис. Надр бну Хьарис а, Ӏабдуллах бин Зибаъри, Зибаъри бохуш волу иза а. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал мостагӀалла лелийна, цуьнца къийсалуш хиллачарах ву иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь вахийра маьждиг чохь Маккахь, Валид ибн ал-МугӀира волчохь. Надр ибн ал-Хьарис ван а веана, уьш тхевшина Ӏаш болуш элча царна тӀевеара, цо царна хьехар дира. Надр ибн Хьарис цунна дуьхьал къамел дан хӀоьттира, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дина вахьтахьийра иза. Цунна къамел тӀе ца делира. Элчано дийцира царна, дешира царна аят. Баккъалла а, аша Ӏибадат деш долу хӀума АллахӀ воцуш, уьш жоьжахати чохь богур болуш ма бу. أنتم لها واردون, шу цу чу гӀур долуш ма ду. Уьш Деле балхьара, аша Ӏибадат деш йолу и цӀуйш Деле балхьара, уьш цу чу гӀур ма бацара. Цу чохь даим хир ма бу. И аят дешча, юха элча дӀавахара, цул тӀаьхьа Ӏабдуллах бин Зибаъри хьавеара, иза вахийра эцу къурайшийн юкъе. Валид ибн ал-МугӀирас элира цу ибн Зибаърига, Зибаърига, то есть: «Валлахи, тӀаккха Мухьаммадо кхайкхам беш ма ву, вай Ӏибадат деш болу Деле уьш жоьжахати чохь богур бу», аьлла. Ӏабдуллах бин Зибаърис элира: «Суна иза карийнехьара, со цунна тӀе Ӏоттавеллехьара, ша къовсалур вара цуьнца». Аша хатта, аша Мухьаммаде элира: «ХӀора АллахӀ воцчу Ӏибадат мел деш долу хӀума, я мел деш волу хӀуманна уьш жоьжахати чохь хир буй», аьлла. ТӀаккха аша ала аша: «О, маликашна Ӏибадат до, жуьгташа Ӏузайран Ӏибадат до, тӀаккха христианаша Ӏийсан Ӏибадат до, Марьяман кӀант. Уьш ша ткъа жоьжахати чохь хир бу», аьлла, хатта аша цуьнга. Иза Ӏоттар еш вара шен дагахь, къовсалуш вара. Эцу Валид цунна хазахийтира цо аьлла долуш долу хӀума. Цара и аьлча, элчанга пайхамар элира: «كل من أحب أن يعبد من دون الله فهو مع من عبده». ХӀора а АллахӀ воцуш кхечунна Ӏибадат дар дезнарг иза ша Ӏибадат динчунна цхьаьна хир ву иза. «إنهم إنما يعبدون الشياطين ومن أمرتهم بعبادته». Баккъалла а, уьш шайтӀан Ӏибадат деш бу и мушрик нах. ХӀунда аьлча цу Ӏийсана а, тӀаккха цу маликашна Ӏибадат де аьлла, цу хӀума царна хаздинарг хӀун ду? ШайтӀа ду. Цу шайтӀан Ӏибадат деш бу уьш. Иштта шайна Ӏибадат де аьлла боху омар динчарна Ӏибадат деш бу уьш. Цундела АллахӀ Дала аят доссийна цу хьокъехь. Цара иштта аьлча: «إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون». Баккъалла а шайна дика тӀехилла болуш болу нах, дика яздина хилларш хьалхе. ТӀаккха, то есть, уьш шайн муьлш бу? Пайхамарш, Ӏийса, Ӏузайр. ТӀаккха «أولئك عنها مبعدون». Уьш эцу жоьжахати чохь гена бохур болуш бу уьш аьлла. То есть, субханаллахӀ, уьш эцу жоьжахати чохь гена бохур бу уьш. Уьш эцу чу гӀур болуш бац. Уьш ялсамани чу гӀур болуш бу. Аша Ӏибадат деш долу хӀуманаш, цӀуйш а, шайна Ӏибадат де боху, шайна Ӏибадат даре кхайкхина долу шайтӀанаш, жинаш а, шу а жоьжахати чу гӀур болуш бу аьлла. Цо и масал даладара элчанца къовсалуш. АллахӀ Дала боху, и масал цара далийна ма дацара хьоьца къовсалуш бен, къовсалуш къам ду иза аьлла. Иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мостагӀалла лелийначарах ву уггар боьханиг хӀокху уммат ФирӀавна, иза Абу ЖахӀл ву. Уггар чӀогӀа элчанца мостагӀалла лелийнарг ву иза. Шен ма-хуьллу дашца, маттаца, тӀаккха шен белхашца, элча вен сатийсина, и ве аьлла ойла кховдийнарг иза ву иза. Массо а агӀор. Ну, хӀетте а, элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоьруш-м хилла иза. Иштта и Абу ЖахӀал ву, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь цунна дуьхьал кхетта, цо элира: «والله يا محمد، لتتركن سب آلهتنا أو لنسبن إلهك الذي تعبد». ХӀай Мухьаммад, хьо тхан делашна луьйчуьра сацане соцур ма ву, хьо ца сацахь, тхо хьан Далла ахь Ӏибадат деш, цунна луьйр ма ду тхо, аьлла. Ткъа АллахӀ Дала аят доссийра: «ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم». АллахӀ Дала элира: аша АллахӀ воцуш цара Ӏибадат деш долу хӀуманашна царна ле ма ле, царна яппарш ма е, аша и яппарш йичи, цара АллахӀана яппарш йийр ю, мостагӀаллица, дозанаш хедош. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сецира царна яппарш ца еш, хӀунда аьлча царна яппарш яр церан делашна, иза дика далахь а, маслахьат далахь а, далахь цу тӀедогӀуш кхин а доккха зе ду уьш АллахӀана луьйр бар. Цундела АллахӀ Дала оцу хӀуманах мага ца дира. Цара АллахӀ Далла хӀума ца дийцийтархьама. ТӀаккха цундела вай нагахь санна церан делашна лийчи, уьш луьйр балахь АллахӀ Далла, оцу хьолехь царна лер Ӏаддуьтур ду вай АллахӀ Далла уьш ца лейтархьама, цара цунна вонаш ца дийцийтархьама. Амма вай ма-аллара, и Абу ЖахӀал элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа озалора иза, цунах кхера а кхоьрура иза. Цунах гойту вайна Ираши бохуш волу цхьа стаг, ван а веана иза Маккахьа, тӀаккха цу Ираши, цуьнгара эмкал ийцира Абу ЖахӀала. Цуьнгара эмкал эца а эцна, цуьнан даьхни дӀа ца лора цо цунна. ТӀаккха эцу Ираши бохуш волчу цу стаго Къурайш гуллучу меттехь кхайкхам бира цо: «ХӀай нах, баккъалла а, мила ву шена Абул-Хьакам, Абу ЖахӀал, Абу Хьакам олуш хилла. Цунна тӀаккха мила ву шена гӀо дийр дерг, шен хьакъ хьаоьцуш цу стагера, хьан гӀо дийр дара аш шен? Ша боккъал цхьа нехан махкара хьавеана стаг ву ша, некъахо ву ша. Баккъалла а шен хьакъ хьа ца луш дуьхьал ваьлла иза», аьлла. ТӀаккха эццехь Ӏаш болу мушрик наха элира: «Дониг гуш вуй хьуна», аьлла, элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг йистехь хиъна Ӏаш, иза ву хьуна, аьлла. То есть царна хаьара Абу ЖахӀала я элчанна юккъахь долу мостагӀалла хууш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ЖахӀална тӀе а вахийтина, цаьршинна цхьаъ юха дов далийтаре сатуьйсуш бу уьш. И дониг ву хьуна, аьлла, элчанах кхаьрдаш, и элира цара. Цул тӀаьхьа и стаг ваха а вахана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна тӀе а вахана, элира цо: «ХӀай АллахӀан лай, баккъалла а Абул-Хьакам ХӀишам кӀант, то есть Абу ЖахӀал, Абу Хьакам олуш хилла, шен хьакъ хьа ца ло цо, ша некъахо ву, ша кхечу махкара стаг вара. ТӀаккха ша хаьттира догӀу Ӏаш болчу нахе, цара элира, ахь шена гӀо дийр ду хьакъ хьадоккхуш, аьлла. ТӀаккха цуьнгара шен хьакъ хьадаккхахьара, АллахӀ къинхетам бойла хьох», аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀеттина: «انطلق إليه», хьавали, и волчу тӀе воьду вайша, аьлла, дӀавахара иза. Элчанца хьала а гӀеттина дӀаволавелира иза Ираши бохуш волу и стаг а, и гичи, и шиъ воьдуш гичи, вуьш а хьалагӀевттина тӀаьхьа богӀуш бара, вара мушрик нах хӀун хуьлу хьожуш. И волчу хьа а веана, неӀ туьйхира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ЖахӀале неӀ туьйхина. Цо элира: «Мила ву цигахь?» аьлла. Абу ЖахӀала: «Мила ву цигахь?» элира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Мухьаммад ву», аьлла. «Мухьаммад ву, аравала», аьлла. Аравелира Абу ЖахӀал: «وما في وجهه قطرة دم». Цуьнан юьхь тӀехь цӀий тӀадам ма бацара, аьлча а пе санна кӀайвеллера иза. «قد انتقع لونه», бос хийцабеллера цуьнан. Элчано элира цуьнга: «أعط هذا الرجل حقه», хӀокху стеган хьакъ дӀало, аьлла. Абу ЖахӀала: «ХӀаъ», аьлла. Чу а вахана, сиха шен хьакъ цу стеган дӀадала дезаш долу ахча хьа а дина дӀаделира цо. Иза а аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юхавеара. И гина, цу Ирошис цул тӀаьхьа, Дала диканца бекхам бойла, баккъалла шен хьакъ хьадаьккхи аьлла, иза а аьлла, цул тӀаьхьа и гина цецбевллера вуьш. Абу ЖахӀал оццул бос хийцабелла, кхеравелла. Элча, Ӏалайхиссалам, дӀало ма аьллехь, вадда чу а вахана, даьхни дӀаделира цо. Цара элира Абу ЖахӀале: «ХӀун дара?» Бехк баьккхира цара. «Дакъаза ма вала хьо, хӀун дара хьуна хилларг?» Цо элира Абу ЖахӀало: «ВаллахӀи, дакъаза ма довлара шу. Шуна гинехьара, цо шен неӀ тоьхначу хенахь, цуьнан аз хезчи, فملئت منه رعبا, цунах инзаре чӀогӀа кхера ма веллера ша». Ша аравелира, ша араваьлча, цуьнан уллехь лаьтташ йоккха эмкал ма яра. И санна йоккха боккха корта болуш а, еха ворта йолуш а, тӀаккха оццул яккхий цергаш йолуш гина ма яцара шена. فوالله لو أبيت لأكلني. Ша юхакхеттехьара, цунна дӀа ца луш аьлча, ша дӀавуур ма вара цо. Иштта мостагӀаллаш лелийна цара Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ницкъ болуш а хилла ву иза. Абу Бакр аш-ШафиӀис баха: بسند جيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال. Ибн Ӏаббас баха: أن ركانة بن عبد يزيد صارع النبي عليه الصلاة والسلام. И Рукана Элчанца тасавелира иза. فصرعه النبي عليه الصلاة والسلام ثلاث مرات. Элчано кхузза вахьа туьйхира иза. كل مرة على 100 من الغنم. ХӀораза вахьа мел туха юкъабиллина, 100 уьстагӀ бара. فلما كان في الثالثة, кхоалгӀа ша вахьа тоьхча, цо элира: يا محمد، ما وضع ظهري على الأرض أحد قبلك. ХӀай Делан элча, хӀай Мухьаммад, хьо воцчо сан букъ лаьтта тӀе вахьа биллина ма бац цхьаммо. То есть, сан туше вахьа виллина ма вац ша, боху цо. Хьо воцчо цхьаммо, хьол хьалха цхьанна дас вахьа виллина ма вац ша. وما كان أحد أبغض إلي منك. Хьол чӀогӀа ца везаш стаг ма вацара шена. وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар а, хьо цуьнан элча хилар а. فقام عنه رسول الله عليه الصلاة والسلام ورد عليه غنمه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах хьалагӀаьттина дӀавахара, цунна цо хьаделла долу шена и даьхни, 100 уьстагӀ, 300 уьстагӀ уьш дӀабелира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна юханехьа дӀабелира иза. Ткъа цхьаболчара, эцу Руканато бусулба дин эццехь тӀе ца эцна олу, цо бусулба дин Макка хьаяьккхинчу хенахь тӀеэцна аьлла, иштта а дуьйцу. والله تعالى أعلى وأعلم. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.